Bisingo Anando Mohan. Age chini basa bwtwi bai khe wngnai ba. Obo wngya, o jotono sio, obo kok katal boya. Akhai chwng tabuk ha barai khe bachai rwnai, barai khe ha no larwknai. Chwng aswk bosor onno rajniti khai phaikha. Onno rajniti khai bo je o lam salam nai kiyasa, ek dui mas pore khe piyasa. Para bo bura buri hospital soya, GB soya, nogo thwiyo, lam kacharo thwiyo, tani ongba ambulance kwrwi. Maharaj ta sa, chwng jodi sorkar o phaikha hwnkhe, 150 din ni bising je je nangkukmani, oborokno chwng thik khainai, songsodon khainai. Onek poribar patta kwrwi, onek jonni patta tongo, bo nijini patta bo o jaga bo siya. O, ibo nini patta hin block ni borok, panchayat ni borok bai sajak khai, orono thai nok tai chai tongo. Kintu sorkari khata bo bini o patta ose oroya. Akhai o twi rokno songsodon khainani patta. Oboni pore hospital. Nwng tabuk kaisa bura buri mokol nukya. Chwng boro mathang Agartala. Agartala thangbo, ekhane to hoito na, apnara Guwahati jao, Delhi jao, hai khe sajago. Hai khe chini kwrwi borok, bai khe Delhi thangnai. Plane ticket tangkhai se 17,000, 18,000 chakri khainai rok se thangnani kubu. Ani kwrwi borok bai khe thangnai. Kaje o twi rokno jate doctor rok chini iro hospital rok tongnai se naimung, naharmung. Bo saka 150 din somoi rwdi bono paimani ulo 150 din ni bising obotwi hai jotto je je prothom somosya tongmani obo somadhan khainai. Iro chwng ta o party chwngno obo rwliya, o party chwngno obo twi rwliya. O sai somoi nosto khai lab kwrwi. Yago bwswk somoi tongba 9 din. 9 din o bukung barani bobishyot 9 din o paltainai, ekhe chwng obotwi no obotwi kalai tongnai. Tak nong upro ang iro vote bina phaiya, ang saya ano vote roi pairoi holdi ni. Jera phung vote rodi, o vote roi, o vote mane pai thanai, ta khai manai, obo se asol kok. Ang to nukhuniya, BJP ro khainai, CPM ro khainai ni. Maharaj kok rokha, bo khaio. ADC o rang kwrwi. State o ek bosta rang phaikai ADC o oroni mairung kolsani soman se o rang. Obo bai se tak ADC chaloi tongo. ADC sorkar phaimani 2 bosor wngkha. Kunu khaimaya. Betono thango, ordek, ordekni besi thango. Betono 400 koti thangkai, development ni bagwi 80 koti tongo. 80 koti bai nwng ta khainai. Lam kaisa ronang se 6-7 koti thango. 80 koti sapta kaisa bai pai thango. Ai khe siklai tonjago. Nok obo chinta khaidi. Ano vote rokha mane, Maharaj no vote rokha, raja paikha mane, chini ha kasokna nai tongmani, obo chwng ha phiroi marwknai. Obo simi se ang sanai, aswk satungo kok kalok sai lab kwrwi, nok 16 tarigo gam kwrwng khai vote rwlaidi, dakti dakti vote rwlaidi, vote rwnani jottoni odhikar, bura buri romaya rokno bai khe teleng rwnai, obo para milwi salaidi. Kok kabang sagwi ro satung manjagwi kuno lab kwrwi, jotono sio ta khaijana nang, ta khaina nangya. Akhe aro kaisa kok, i para ma naisingkha, ang bono jaga tongmani. Mic rok nanangno, na mic sara kok sanai? Mic bai sanai? Acha. Emne neta peta ya ba se bason rok rona ringya. Ebong je samani kya sakai sanai. Aswk satung aswk tongmani, aswk naising tongmani. Akhai chwng tak ha kachokjak. Ha tani kachok nogo bosio. Lakh lakh Bangladeshi habwi chwng tongna jaga kwrwi wngo. Bazar thangkhai saknang jakya. Agartala thangkhai kok sana sujuk kwrwi. School gram, college gram, oro sujuk maya. Je Bangla medium pori ma tongo. Bangla medium khe tama master kwrwi. School khe gorjama tin charta.